Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Novemboror 16 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorár bái Solman. Onorá ze honó kiyóttun Miyo TVt hóboriya mocowara dibar tákile 01894023106 ei lombor ibár mazé imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Arkanor mazé asé dé Ruáingaré militeri hókumote zeilla niki zulum nógoré, yíattún baré duguna bicí zulum goijjé dé hún óilde terrorist Mog bagi hoó dé úne. Lekin añárar Ruáinga bútor kissú Mog marhá Ruáinga asé, zuúne Mog bagiré saport goré, Mog bagiré modot goré. Úne hámicá huwát asé dé, añárar Ruáinga ólore militeri zulum goijjé dé, Mog bagi zulum goijjé dé noó. Eén hoiyóre Mog bagi ze zulum goijjé, jenosaid goijjé, e Mog bagir hosúr iínoré Ruáingar muúntu, duniyar muúntu buzái félaibar kucíc goré. Endilla Mog marhá Ruáinga únoré Miyo TVr torfóttu ekkán aros goijjúm dé ki bóli, tuáñra ze hámicá Mogoré sáf gorí tulór, Moge zulum nógorér bóli hoór, yíantu ekkán vidiyo dir. Vidiyo gán óilde raitor 7ta baijjé dé hétonot Busidongor hárit Sorfara hoó dé fara híanoré Mog bagiye uin dórai di sáf gorí guñça fara furi félai dé, endilla ekkán vidiyo yá zahér óiye. E vidiyo gín zeéñtte gór furat dil, fara furat dil, héeñtte gozzíl. Ruáinga ólottu héeñtte net notákone, ze honó harone social midiyar mazé vairal gorí nofarér. Ehón social midiya faiyér ar vairal goríbar mouka faiyér ar asté asté vidiyo ókkol neeli aiyér. Tuáñra ki mone goijjó néki cúdu vidiyo yían ekkán noó, endilla aró becá becí vidiyo ókkol asé, ziín asté asté zahér ói aibó. Tuáñra zeéñtte golaré dhoóñr gorí guzori guzori hoilá, Ruáingaré Mog bagiye zulum nógoré, militeriye zulum goijjé dé eén hoilá, yá tuáñra ki hoibá? Militeriye tó zulum goríyore geíl goi, túramura fara basi asíl. Ei Mog bagi hoó dé terrorist Mog úne dubara zaiyóre Ruáinga tákito endilla guñça guñça fara ókkol oin dóra di sák gorí furi félaiyé. Ar becá becí Ruáingaré besahára gorí félaiyé. Fara sári emmikkáttú ar emmikká zaibállai mojbur gorí félaiyé. Iín óilde hákikot. Tuáñra ze de etodin zútha hotá ókkol hoói hoói Ruáingaré dúka dila, duniyaré dúka dila, yá iínoré sáf goró, yá ki hoibá? Yá tó asté asté Ruáingaré Mog bagiye jenosaid goijjé dé, zulum goijjé dé iín neeli aiyér. Vidiyo wagera sobut ókkol neeli aiyér. Iínor juwab tuáñra di zaibá. Kule koum ókkol tuáñrar juwabor mikká sai tákibo. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum.